Hanyuma ukurikira rero, turatera duheza. Hanyuma ukurikira rero ni Nintunze Reymo. Nintunze Reymo. Okay. Rero twavuze yuko urumva nk'abakozi ba BMBC muri kino gihe muri ntibamuzi. Abakozi ba BMBC muri kino gihe ubu ntibamuzi. Hajya duha tuvuga ati turya rero twaciye kure, ibintu ntibamuzi benshi. Twamukoreye inzu yiwe kera kera, muri bya bihe navuga nagenda n'ikinga ngiye kuyubaka. Rero kwanza kubona yaje naryohewe rwose, kuko urumva ari kera nawe, urumva n'uwa kera, ni umuntu nubaha mugabo yigo yaraza. Rero nawe nashima babe turabashima umuryango wanyu kuba mwaratwiyumviriye ko muraduha akazi kirya gihe batugakeneye. Hanyuma namwe niba ari mufite icyo mudushikiriza, mubaha akamikoro kugira ngo mwishe mutubwira akanya gatoya. Murakoze. MBC ramba. Akoze nyakubahwa muyobozi, ni ukuri n'iteka kandi ashima cyane kubona yatwiyumviriye ko akaduhamagara muri aka kanya kugira ngo tugaragaze umunezero dufise muri uwo mwanya. Sinosubira inyuma cyane kuko byinshi byavuzwe. Yavuze ingene isosiyete yatanguye, yavuze ko yatanguje 50,000. Burya benshi barabanye mu maso, bamwe baratwenga, abandi baratangara. Jewe nabariye uwo twari twicaranye nti hirya ariko aravuga n'ukuri, ko je ndabizi neza igihe yabitangura twari abana hamwe mu rupangu rumwe. Narabona akigora ariko aragira, ariko atangurira ku busa, mugabo murabona ari isosiyete igeze kuri uno mwanya. Jewe rero nta byinshi novuga, ni uko nyakubahwa umuyobozi nobatera intege. Ndazi nk'ibyo mwankoreye. Jewe nari mfise banashima agaparcelle gatoya, ndi mu ba mbere iyi sosiyete yatanguye kubakira. Nari mfise n'agaparcelle gatoya, mugabo barangirira ivyigwa na jewe ntashoboye gutahura, sinabona ivyo ari byo, barankuriramwo inzu ishobora kubamwo n'umuryango. Ni ukuri ndabashimiye, mumfashe muntize amashi, tubakomere amashi. Ndavye rero akigoro mwagize mugatangurira ku ntango, ubu sinovuga ko mugeze hagati, muragize igice gitoya mugabo c'ingirakamaro. Nashaka gusaba Imana Rugira byose, kuko turi kumwe ngaha, iri hagati yacu, ibongera imigisha, mutere muja imbere, ibyo byinshi biri imbere muze mubishikeko, ibandanye ibanyongerera iminsi kugira ngo ibanga yabashinze kurangura kuri iyi si muribandanye, ejo mushikane igihugu ku iterambere rirama. Nibyo, uno munsi mwavuze yuko mufise abakozi bariko barashika ku 400. Abakozi 400 ni benshi cyane. Murabizi namwe bamwe bamwe bakoresha abakozi mu mazu, n'ugukoresha babiri agira ati nkoresha benshi, uravye agashahara bahemba. Ariko abakozi 400 ni abakozi benshi cyane, imiryango myinshi mutunze, sosiyete itunze. Nosaba rero Imana Rugira byose ibandanye baca imbere, ibongere imigisha, ibongereretse kuri iyo ngabirano yabahaye yo kubona imbere, mubone byinshi biri imbere kugira ngo ejo na hirya y'ejo igihugu cacu gitere imbere, bazoze babivuga bati hariho uwitwa Davidi. Yateje imbere igihugu, yabaye intwari, yabaye rurangiranwa mu guteza imbere igihugu aciye mu ishyirahamwe ryateje imbere abantu benshi. Hanyuma igihugu kizokwame kibibuka, kuko niko bimeze, ntimuzokwamaho. Mugabo igikuru ni uko muzoba mwasize iragi rikomeye cyane. Ndabakeje rero kuri iyi sabukuru y'imyaka 10. Kugira byose abandanya ahezagira. Murakoze, murakoze mwese. Murakoze cyane.